Rodilla, rodilla. Bueno, son 4:41. Venga, señora. Una persona, esta señora, venga. One only. Solo una. Todo el resto aprendan. One only. Sit down. Sí, siéntese ahí. Siéntese aquí. No. Todos los que tienen dolor de rodilla. Guys. Me diste prestado, gracias, Neymar. Dale. ¿Este de quién es? Tú me la diste prestada Pero porque tú yo tienes. doné las mías. Bueno, tú las sí bajo, quieres. las bajo por el celular. Wait, madam. Please sit down. Espere, señora. I cannot heal one by one. ¿Ese cuál es? ¿Espirituales o señora de Celeste? ¿Es espirituales? ¿Espirituales? Perdón. Ah, ok, no tengo. Esto So es tell everybody, Rosario. todos. We cannot heal everybody. No podemos sanar la rodilla de cada The uno, healing process is still the porque además no es same. necesario, el proceso de sanación es el mismo. One knee is easy. Una rodilla fácil. Yes. One knee means. Shall I stop and do again? One knee means Una rodilla significa you had an accident, que te pasó algo en not una, somewhere. que por alguna razón una está mal. If two knee means Pero si son las dos the rodillas, food, quiere decir que la comida, tienes ácido the úrico, bones have been eaten, los huesos se están autocarcomiendo, something like that. algo así. The healing is still the same. La sanación es la misma. You take the varita like this. Tomas la varita así Healing one. y dices, varita de sanación, Become as powerful as required. sé lo poderosa que sea necesario To heal and condition. para sanar y acondicionar Right and left. el chakra de la planta de mi pie derecho y el chakra de la planta de mi pie izquierdo. Here we go. 1, 2, 3. Stop. 1, 2, 3. One. Not. Giro. No make pizza, please. No a un grande, pequeño el giro. Four. Y 1, siempre al 2, costado del 3. Stop. cuerpo. 1, 2. Giro 3 y paro contando 3 y luego giro 3 y luego paro, cuento 3 y luego giro 3 y luego paro 3. 3. Stop. 1, 2, 3. Keep on doing. Continúen haciendo hasta que el Señor Shiva diga. Keep on doing. Continuamos sanando. I also must do, Rosario. Yo también tengo que hacer. You also must Y do. yo también tengo que hacer. Why, Rosario? ¿Por qué? Standing so long. Porque no estamos parados mucho rato. I've been standing every day. Yo estoy de pie todos los días de All mi the vida, workshops. en todas las clases. Yo me siento y él sigue parado. Pero yo también tengo que sanar mis piernas. Yes. Whether I'm a healer or no healer, Sea un sanador o no, hay que sanarse, hay que cuidarse. Tengo que cuidar lo que como. the same thing. Lo mismo, todos tenemos que cuidarnos. Cannot take sugar. No puedo tomar azúcar. Everything sweet is sugar. Todo lo que sea dulce es azúcar. A watermelon is sugar. Una sandía es azúcar. A ripe mango is sugar. Un mango muy dulce, muy maduro, es azúcar pura. Melons are sugar. Los melones son azúcar. ¿Melón se dice melón? Es azúcar. Yes, it's sugar. Sí, es azúcar. Banana is sugar. Los cambur es azúcar. With diabetes, you cannot eat any one of these Si things. tienes diabetes no puedes comer nada de eso. Sir, what do we eat then? Many things, Rosario. Muchas cosas, chicos. The cows don't eat banana. La vaca no come banana, no, el cambur. Shall we eat grass? No. Eat vegetables that you can No, eat. tienes que comer vegetales. Eat enough. Yes, Rosario. Yes, eat enough carbohydrate for the body to do its work. Debes comer los carbohidratos necesarios para tu cuerpo, pero no más. That's all. Si haces mucho esfuerzo, bastante. Si haces poco esfuerzo físico, pocos. Like this young man. Como este joven, You just play computer every day. estás en el computador, no estás arando la tierra. Are you a farmer? Eres un agricultor que ara la tierra. No, pero igual hago, ejercicio. But I do exercise, sir. What exercise you do? ¿Qué ejercicio haces? Gimnasio. ¿Ah? Voy al gimnasio. I go to the gym. Yes. To burn calories or make six pack. ¿Para quemar Para calorías o tener buenos músculos? Tener buena actividad física para en general. To have a healthy body. Then walk around.
Muy bien, puedes caminar entonces, hacer ejercicio. Todos tenemos que hacer ejercicio, chicos, Plant a todos. tree. Because they carry weight. Mejor planta un árbol, planten árboles, Carry weight. planten árboles, la madre naturaleza estará contenta y ustedes harán ejercicio. Hand pen, huh? How much better? ¿Cuánto está del 10 al 0? ¿Qué pasó? Ah, diga un número, por favor. 3. 3, muy bien. Now after that, Luego de eso, ¿qué hago? healing wall. Ahora digo, varita de sanación. Becomes powerful, is required to heal and condition my right and left knee. Sé lo poderosa que sea necesario para sanar y acondicionar el chakra de mi rodilla derecha y el chakra de mi rodilla izquierda. Y voy, 1, 2, 3, paro, 1, 2, 3, giro, 1, 2, 3, paro. Sigan. Comprendan, podemos sanar y quedar con dolor cero, pero si luego vamos y comemos café, limón, azúcar, harina, el dolor volverá. Entonces estamos, me sano y vuelvo, me sano, por un lado sano y por el otro lado me lastimo. Hay que cambiar lo que comemos. How much better? Señora, del 10 al 0, ¿ahora cuánto está? 1. So you do. Así lo hacemos, ¿comprenden, chicos? Primero el chakra de la planta del pie, luego el chakra de la rodilla, luego si tengo un dolor específico, toco y sano donde me duele específico. What you must heal every day. Pero tengo que hacerlo cada día, me tengo que hacerlo todos los días. ¿Por qué? Porque voy a subir escaleras, voy a caminar, voy a levantar The more you peso. heal, the faster the body heals itself. Cuanto más usted sane, más el cuerpo se autosana más rápido. Okay, madam? ¿Ok, señora? Everybody understand? ¿Todo el mundo tiene alguna pregunta de las rodillas? You have to heal Tienen que sanar and take care of your food. y cuidar la comida. Not peanut, not too much peanut. Maní, muy poco. No peanut. Almendras sí, nueces sí, pero pocas. Maní casi nada. Peanut becomes uric acid. El maní es ácido úrico, enseguida es ácido úrico, es muy fuerte. No sé qué es merey. Sir, she was asking, what happens when somebody snores a lot? Do they snore when exhaling or snore during Cuando inhaling and alguien, me exhaling? preguntaba recién por los ronquidos, cuando alguien ronca mucho, ronca cuando inhala o cuando exhala. It is so loud that you cannot sleep. Es muy fuerte que when they exhale, Inhale. exhale. Sometimes they will snore during inhaling and exhaling. A veces se puede roncar cuando inhalo y exhalo, las dos. It can be so loud Y a veces that puede ser tan fuerte the whole room will be so noisy. que toda la habitación retumba. Sometimes there's a soul sitting inside them. Lo que pasa es que en ese caso hay un alma durmiendo con la persona dentro del cuerpo. Es muy común. Es muy común. Es muy común. Sometimes the soul sleeping inside them. A veces hay un alma durmiendo dentro del cuerpo. Seriously, I'm telling you. Porque las almas no... Hay silencio, chicos. Las almas no duermen, pero como tienen la idea de dormir, se meten en el cuerpo de alguien y duermen a través de alguien. Okay? So we have seen a lot of this case Hemos visto muchos de estos casos all over the world. en el mundo entero. Sometimes different sound will come. A veces el ronquido es normal roncar si estás boca arriba, un poquito está, pero si es una cosa fuertísima es una. Sometimes many souls come and A go. veces no es una, a veces son varias. What do we do with those souls that sleep with us? That time,
En ese momento, they must read forgiveness before they sleep. antes de dormir debes leer el perdón por las almas Do que divine duermen fire contigo. for them Tienes que hacer fuego divino por las almas que duermen contigo and for the soul. y leer las 7 por las almas que duermen contigo. Start doing that. Comiencen a hacer If eso. you still have this problem, Si aún persiste el problema, next week, la semana que viene, during Sunday blessing, el domingo que viene, cuando haga bendición, we'll elevate all the souls who are making you to snow. todas las almas que duermen con las personas y las hacen roncar. Okay? O sea que tiene que estar en la bendición del domingo que iba a ser en vivo, eso de las 9:30 de la mañana del domingo que viene. ¿Cómo? Las que sufren de insomnio. And what about people that don't sleep, have Yo sufro de insomnia? insomnio. Madam, Y madam, tomo pastillas madam, para dormir. madam, Señora, madam, huh? señora, insomnio. Please go to the workshop yesterday Por favor, mire la clase de ayer in Facebook. en Facebook, está en el I Facebook talk de about Señor insomnia. Siva, Prana Violet Siva, Facebook, en Facebook. go and see. It's Mire la translated clase de by, ayer. she has done a translation for the term. Está todo traducida en directo, ahí explica todo lo del insomnio y lo que hay que hacer. You have a WhatsApp group. Tenemos un grupo de WhatsApp, Please tell your de problem. Cumaná, y allí pueden poner todos los que dejan su número, van a estar en el grupo de WhatsApp de Cumaná, y ahí pueden preguntar, por favor, para esto, para lo otro. Esperen que yo responda, no se respondan entre ustedes. La señora Carmen, levanta la mano Carmen, le tienen que dejar su WhatsApp a esta señora que es la que organizó este maravilloso taller. Ella se ocupó de todo, dejan su Ask her número to con call me, ella madam. para que los podamos poner en el Ask her WhatsApp. to call Y me. entonces vamos a poder ahí y vamos a ir Yes. poniendo toda la información que ustedes requieran. Nos vamos a Until ayudar Wednesday, con we'll be uno. together. Sir, what about epilepsy? ¿Ella tiene epilepsia? She has epilepsy, sir. Heal the stomach and do Ida Pingala. Tienes que sanarle el estómago y hacerle ir a píngala. Que es lo que el señor Shiva hace. Nosotros, ¿has visto la clase de Don't eat segundo? acidic food. No le des nada de comida ácida, Hmm? nada de comida chatarra, porquería, azúcar, dulces. Por un Does she eat a tiempo lot no. of acidic food? Come mucha chatarra, cosas dulces. Sí, dulce. Yes, she's, Comió mucho dulce. she eats sugar. She eats a lot of sugar. Not right now. El azúcar es lo que causa eso, ¿tá? ¿Qué menos? Nada de azúcar. Heal the Por un stomach, tiempo. solar Sanas el plexus, estómago, sanas el Ajna plexo chakra, solar, crown sanas chakra. el chakra, este chakra tercer ojo y chakra corona. Y luego le haces el Ida Pingala, que lo enseñaremos bien en el grupo. Tienes que leer, tienes que ver los 6 módulos, vamos a poner en el grupo. It's too small to teach too many things today in the class. Es una clase chica como para enseñar tantas cosas, pero Please vamos a put seguir. your WhatsApp messages, and we will teach you how to heal yourself. Okay? Recomiendo que todos vean la clase en 6 módulos porque es una clase teórica que explica absolutamente todo y después las sanaciones, que es lo que el señor Shiva hizo hoy. ¿Okay? Cualquier duda If de you cosas don't- que if no you hayamos don't- hablado lo pueden preguntar. If you don't ask, then it's difficult for us to heal you. Sí, señora. Para sanar infecciones por hongo. Tenemos una, for infections with fungus, tenemos una afirmación, la afirmación de virus y bacterias, la vamos a pasar, está en la página web y la vamos a pasar en el grupo. Tienes que leer eso a cada hora. Por los Madam, ojos activos en mi Madam, cuerpo. we got to go back to the Y chair también here. tienes que parar de comer azúcar y lo que da de comer a los And ojos. please ask your question in the WhatsApp group. Sí. We will answer you as much as we can. Okay? Understand? ¿Qué te duele? Chakra de la palma de la mano derecha, chakra codo derecho y luego te tocas con una mano y sanas con la otra donde me estoy tocando ahora. 5 meses de terapia y eso no se me quita para nada. Es que debes tener bloqueado el chakra. Entonces sanas el chakra, luego chakra del codo y luego donde me toco ahora, donde está el dolor. Y sanas donde me estoy tocando ahora. Para el dolor. Todas las sanaciones son así. ¿Cuál es el chakra para sanar a los animales? Los animales son como los seres humanos. Le haces píngala, le haces limpieza de aura, le sacas el hígado, lo que tenga mal. All that we will teach in the YouTube, Rosario. Todo eso está en el YouTube, en la clase de 6 módulos. Okay? Luego en el grupo, en el chat también en el grupo vamos a explicar cómo sanar emociones, porque a la varita se le dice algo diferente. Thank you very much. Muchas gracias a todos.